Jo, wat mähs do dann hee? Mir han Corona, mir Kölsche halde zesamme, et Kölsch mööt fleeße. Dä. Mir drage hügg der Nubbel en et Füür. Wie en Sau, hät gar nix ze maache, jo. Wor ene Jode. Wor ene Jode. Dä es jo och ene Jode, kann mer sage. Nä, su es dä keine Jode mih. Dä es noch ganz Füür hee. Ohne Aschebecher. Leever Nubbel, do wors ech ene Jode dis Johr. Do häs nix gemaht. Do häs quasi nit gebööch. Do häs nit gesoffe. Do wors en keinem Vergeh, wors ene Drecksack. Do wors keine Föttchensföhler. Jo, wat maache mer jetz eigentlich met dir? God, vun der Größe her würd ich jetz zo dingem böse Zeug passe. Ävver do mer Gefalle. Dat kann doch nit sin, dat mer su ene Nubbel verbrennt. En enem leere Brauhaus. Ohne Sion, ohne Gaffel. Serpentina, em Darmkrumm es nix loss. Do litt keine Buur. Do litt keine Buur. Nubbel, Nubbel, wat maache mer nor? Nubbel. Nächs Johr, nächs Johr, do bes do ävver 3 Meter huh, do kann ich dir ävver sage, do maache mer ävver alles met dir, do kanns de ävver, jo, dat es ävver, un wann der Lauterbach meint, mir Kölsche sin durch Corona ans Fott, der wahre Kölsche geht nur an Altbier kaputt. Su, bevör mer dich aanmaache, muss dat jo Corona-konform sin un brandschutztechnisch, ne? Wat, Herr Bohlig, Brandschutz! Wunderbar. TLF, KMZ, keine Nacht zu Hause. Wir wünschen dem Nubbel alles Gute. Dank, René. Dank allen. Dank allen, die die Brauhäuser demnächst widder aufmaache, wann dat vermaledeite Impfzeug läuf. Irgendwie, dat es ävver domols jetz. Nubbel. Et wor en Scheißsession. Maach et god, Jung. Do wors ene Jode. Egal, wat die andere sage. Mir danken dir för all, wat kütt. Maach et god. Su, Andreas, dat wor et jetz met Nubbel. Jo, kann ich sage. Jo, egal, kumm, jetz krätz hee, mer han voll Arbeid vör der Bross. Jo, ich mein, do mer Gefalle, Session 21/22 fängk fass aan, he. Wat es, häs do die Fööss aangerofe? Jo, ich han och met dem Braumeister gesproche. Super, der Weiniger, dä muss och noch. Un der Weber un der Schopps. Jo, dat es schön. Su.